Mising akolok era Pankaj Milik YouTube channel takam Mising kumsuru. Appíngé kinda yampa Ali Aye Lígang, Ali Aye Lígang utsob patila mota kangto ejunya karjosuchi kapangil ngoluk background kapa kapa gate mota ji kate nangkate yeno kate luto guys. Guys, supak aipé aipé bulukké mongala lata kangto. Supak si ngok kase nau lolung ané kerasa ilung ngoluk raijé. Kangto kapa kapa aipé mota ji kangto. Moiye, jungoliye, nangole, toka, sob ukolokke bonai ase bulu. Katu luto guys, kimapé. Supak si ilung nangkati. Kangto, duta ngoletak, duta gere aipé kaporak, aipé kapor japi mulu motak, katu luto guys, supak aragolong ngok yange langkai no katu luto. Kangto kapa kapa aipé decoration mola tadi, kangto guys, kapa kangane, kangto. Te prothom akil second gate de prothom last debo, no katu luto guys. Arang alpa gyal langkati, no katu luto. Kangto. Supak sini pila, kangto guys, aipé kapo kanda gílíng ngolukké mirong gol, ngoluk Mising hukum bonaila motak no katu luto. Supak sin bulu bumdak ni solung.